tab sis kuv noj ib pliag ces kuv laj, tab sis ib pliag kuv daim qab kub no nws tsis tau pw hmo no thiab. Kuv no ntxiag kuv tsis tau da dej li, es xav tseem pais da dej los tshuaj. Ces kuj los no ces kuj tsis paub dab tsi li. Zoo na, nyob zoo, nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg thiab tsoom nkauj muam kwv tij muam phooj ywg los leej txhua leej txhua tus ne. Hmo no ces kuv tus niam tsev kuj tsis xis neej kiag li yom, mob tau hu kawg li. Mob tau mob ib ce, mob ib ce mob duav muaj me ab ib ce, mob ib ce mob duav mob tau ib ce zoo nkaus sab sab kawg, sab kawg nkaus li. Yuav tsaus ntuj yuav tsaus ntuj li twg ne sab sab twb yaum tsis tau li. Yaum ntawd ces txog siav qhov qhi twb yuav tsaus ntuj tiag tiag ces los tsis muaj tsi thiab, muaj me nyuam no ces tsis zoo noj tshuaj dab tsi zoo ntau thiab ces muab pas las rau nws noj ntse ntse thiab. Kuv los muab nws zawm ib ce los luaj ib ce ne. Sab tiag. Twb mob nag hmo ces yeej no ntxiag li ces nag hmo, nag hmo thaum tav su ces tseem yuav lawv qhov qoob los ntoo coj los noj tag ces tsaus ntuj lawm ces cia li mob ces twb noj tshuaj thiab tag kis no sawv ntxov sawv muab tshais ces nkoos tim nag nrov ces cia li no kuv heev ces kuv cia li rov qab los pw no kuv twb tsis mus ua zaub noj tshais thiab. Sawv ntxov ntawd tau noj tshuaj los. Sawv ntxov tag kis no noj kawg, noj kawg yom, twb nqa tshuaj ces noj tshuaj ntawd tas ces nkaus ib nyuag laj zog thiab. Noj tshuaj pas las no ces laj tsis ntev, noj kiag ces laj kiag ib pliag ces rov qab mob kiag dua. Ces tav su ntawd ces noj me ces kuv mob tau ces kuv tsis xav noj, tab sis noj tshuaj ces laj zog ces kuv txawm noj qhov qoob maj qham ntsia kho txob, nws tsaus ntuj ces cia rov qab mob heev li ces yuav los noj tshuaj, muab plab loj thiab zaum sab kawg nkaus. Zaum tsis tau ntev, zaum ntev ces twb yuav tsaus ntuj tiag. Sab sab tus niam tsev ib plab me nyuam thiab ces ib plab me nyuam los loj twb yuav los so thiab tsuas tsis pes tsawg hnub xwb, tsuas muaj ntshe kaum tawm hnub, kaum ntau kaum hnub li thiab. Ces twb los so ces yog tuav hlib tej yom, txog yog tsis tuav hlib na, txog twb sau ntej los kuj tsis paub. Mob tes ces sab tes tsis tau zoo, nplej liab ploog no ces tsis tau zoo ces tsis muaj nyiaj li thiab mas kawg nkaus li. Tsis tsev ces mob tes los tsis muaj nyiaj li ces tseem pais las yas no sab tes pais. Tau ntev kawg li tsis tau los tsom duab li. Ces nyuaj ntau yam tiag tiag li los, dab tsi los nyuaj, dab tsi los nyuaj. Los ntuj los los na yeej tsis tau kev pab tsi li thiab. Txawm mob tes ces tsam tsis tshiab rau tej hau kev phem ces yeej tsis paub pab tsi li. Los ib plab ces sab sab ces nyob nyob tsis tau kev tsom duab li. Nyuaj ntau, ntau yam li ces qhov twg los nyuaj siab, qhov twg los nyuaj siab li. Niaj hnub mus kho YouTube li, thaum wb tsis tau tsom duab los tus YouTube ces yeej tsis tau muaj nyiaj li ces wb ces niaj hnub mus kho YouTube, kho ua tsis los ua nyuaj siab ntsuav li, ua qhov twg ua tsis tsheej, qhov twg ua tsis tsheej. Wb xov tooj kuj ntawm nws tawg tag ces nws tuaj ces tsis tag ces muab nyiaj pais yuav xov tooj tag nrho. Ces los so thiab tsis muaj nyiaj siv ces rov qab tawm tsev pais hlais ntoo. Hlais xub no twb yuav txog mus thiab. Ib ob xees. Ib ob xees, ib ob xees thiab, ib xees ib ob xees thiab twb mus li cov. Ua zaum tau tsis zaum no kuj yuav tsis txhob txhais tias mob twg los kuj yuav. Tsis tau nrog dej na. Mob li tshee tshee. Mob dua xwb. Koj niam mob me nyuam yuav so ces mob ces mob nrov. Kuv txog tej no ces nws yug sab tshaj plaws heev. So ces mob, xyov yog mob tej no tseem thais tseem mob taub hau ces nkaus haj yam sab. Nws pais, nws ua cov zaub, wb nrog me noj hmo ntawd ces tshee tshee tshee, thaum kuv noj tsis tau kuv tau no kuv tais tes tsawg tshaj plaws, kuv xav tes tsawg tshaj plaws. Ntsia koj tais koj cov zaub hauv tshee tshee tshee, ho koj ces ua tib tug ntsej muag daj tseem, ua yus tsaus muag ntawd li. Kuv lub tsaug ntawd kuv noj tsis tshua ntawd, kuv noj tsis tau, kuv noj no no. Ib sim tag noj Noj tshuaj no tej no laj ces tawm cov hws txias ces kuj laj, noj tas los tau tsis, noj tas los ces nws laj tsis ntev, zoo kiag tej yam rov qab muaj taub hau kiag no ces yug tsis laib. Ces yog tiag, lub cuag nws sau sau ntawv rau kuv tab sis mas tsis paub ntawv Hmoob ces koj neej tsis paub ntawv Hmoob ces tsis tau teb li. Kuj sau ntawv los lub sij hawm txheeb no puas tas ces kuj yog tias lub teeb no faib tag ces nws cia tuag tsaus nti ne yom, ces pom dab tsi li lawm. Tuag tsaus nti no ces yeej thaij ces pom tsis zoo zoo plooj ces thiaj li twb mus da dej los ces nrhiav sab ces da dej los ces xa lawv ib qho fais me me ais na, ua txaus rau ib tsom duab, nws ib tsom sab ces los muab nws zuaj no, nws zuaj nws Ces lub teeb faib tag, xav twb pais da dej los, los rov qab los tsev. Nws ua txaj no tsis muaj fais li. Txaj tsis muaj fais ces tawm teeb. Sab no nkaus, sab tshiab. Sab tiag, saum no mas. Koj kub li. qab kub, xuas no ces qab ces kub luaj. Peb hais tsis tau. Mas ces wb ces caum li no. Yog thaum twg los teeb tuag tas li xwb os. Xub siab si na tso mas. Teeb ces tuag tas li. Mob taub hau los. Sab tes mob. Ib sab tes ua tsis tau li. Kub luag. Thiab koj kom mob ua. Mob thiab nkais. Mob tes. Mob li, mob li. Kub plab ces kub lug, txog peb noj ces xuas ntawd tag ces kub plab ces mob kub lug hauv tuaj. Tam no yus twb lig lig, tam no twb yus muaj ob ce dhau li lawm tus tsis tsis los zuj kuv pliag. Mob ces, mob ces ntsoog txawm. Ua cas tsis xis. Nws yuav thawj tuag ces nws sab plaws. Puas laib puas koj yom? Koj nroo mov tas li. Puas laib tuaj kuv thiab kuv thiab. Tau kuv noj tshuaj ntawm ces nkaus ntawm no pib sov kuv. Ib tas ces. Tau sov ces, tau sov ces yuav ua kuv cuaj thiab. Kuv li cas kub kub qab txhib taws. Pw ces nqa kuv cuaj los tso txhiab kuv sab ko taw, muab sab ko taw tawm nraud ces vov pas tsis muab ko taw tawm nraud kom hais nws laib cuaj. Txiav txiv sab tau thiab pw tau. Tuaj rau hauv me ab ntej li os na. Tam sim no ces tas, Yuav rau pom tus me ab tiag li na. Tshuav pom ntawm hnub ces pom me ab yog. Muaj ib tug los dhau ib txiv txoj pw. Niam 16 xyoo hab, twb muaj me nyuam, hnub ntshe niam 26 xyoo, me nyuam 10 xyoo, tau mus los me nyuam tseem thov niam thiab. Niam 36, ntxhais 16 xyoo. 36 xyoo kuv tseg tus. Kuv hais tus hlob. Yog ntxhais, ntxhais ua neej. Kuv hnub kom me txoj tus kev rau, yam hnub kuv niaj twb yog ntawd txawb lub yam tam sim no. Qhov twg los tsis muaj, qhov twg tsis muaj. Yam hnub muaj tsis muaj nyiaj yuav tshuaj yuav noj. Yim hais yim nyuaj siab, yim xav yim nyuaj siab no. Tsis rau siab khwv. Kev nyuaj siab mas xav mas yuav kuv kaum qhov twg los tsaus ntuj rau yus tag. Wb tias wb yuav mus, ob hlis ntawd npej ntawd wb tias wb yuav pais nrog tais ntxoo nkawd nyob nram Loob Xais, Xais mus nrog txiv hluas npaj txog tsheb, wb puav leej nyiaj los so hauv lub hlis no tab sis mas nrog raug tes ntawd thiab ces tsis laib pais kuv nyiaj qhov twg li. Tej niag YouTube los yeej tsis tau laib li ces lam ua, lam ua, lam ua, lam ua. Khaws cia ces yog pab vam khaws cia tau saib tej hnub yus los rau saib tias thaum yus hluas yus ho zoo li no zoo li no. Thaij daim no kiag ces los hnub yus los na nrau saib daim no tseem nyob. YouTube ces khaws tau yus tej thaum yus hluas no khaws cia ua tau lam rau saib. Tau cia, tau cia rau tej me tub me nyuam tej xeeb leej xeeb ntxwv saib no. Cia thaum yus pog yus yawg yus no no tau khaws cia ua tau lam xav tias thaum yus laus thiaj tau qab los saib thaum yus hluas zoo. Saib yus sib yuav kiag no yus saib yus cov duab thaum yus tseem zoo hluas nkauj, cov nraug txawv kiag thiab os. Mob mob. Sov kiag kiag li. Mus thiab no ces txias li. Lub plab mas tsim tsim ko tas peb noj xwb xwb, kuv mus lub plab ces tsis hauv tuaj. Li ntawd ne, coj nej los pub saib, wb tso tseg no ces nej tsom lub qhov tsis tseem ceeb li los nej zam txim pub thiab os, ces tsis paub tas dab tsi li. Yog hmo no kuv mob mob taub hau ces kom xav los luaj kuv, kuv pw tau. Ces li ntawd. Ntawd na yom, cov niam cov txiv cov phooj ywg saib txhua txhua tus, ob peb hnub ces los no ces hauv tub nag tua. Hnub no ces kuv niam tsev los ho mob taub hau, kuv los mob tes, mob nyias mob nyias li sib tw mob ces tsis paub pab dab tsi li thiab. Wb ces yeej tsis tau mus tsom duab rau nej saib hauv YouTube li na. Los nej ho kuj txhob tso lub tseg los nej ho Caum saib wb thiab os. Caum saib wb thiab, wb tsis tau me ntsis yuav ntsev poob zog thiab, yuav poob yuav mob los thiab ces tau yuav tshuaj me ntawm noj, ces yus tshuav nyiaj tsis muaj tiag tiag li. Twb tsis tau laib, twb tsis tau laib yog ua saib tsis tau laib li. Twb tshuav ib daim nyiaj 20 txhiab twb ntuag. Txhais cov pais de cov nplooj ua cov los, nws muaj cov kua miam nplaum ces coj los nplaum rau daim nyiaj ces nws coj pais yuav npav thiab. Tsis muaj, tsis muaj tiag tiag li. Thaum ntawd thaum koj txom nyem tuaj qhov twg los qhov txom nyem tiag tiag, qhov twg los nkaus qhov tsis laib, qhov twg los qhov tsis laib. Thaum ntawd cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg nej txhua leej txhua tus, cov coj nej los saib saib wb dej txog no los nej txhob xav li cas thiab, nej kuj txhob sau ntawv li cas rau wb thiab, mam li sib ntsib rau lub sij hawm tshiab.